Wow. Wo bin ich hier? Seems like someone's been here recently. Okay. Sieht nach. Wow. Fabu! Mikrolek! Hey zusammen. Oh, forcing Hi. Safe. Wir haben uns jetzt mal so kurz entschlossen, dass wir uns haben entschlossen, Survival Island zu spielen. Wir sind Ew. Hier und haben uns entschlossen, da das Buch rauszunehmen. Genau. Gehen wir da zum, Lies mal vor. Ich gehe zum Feuerling vorlesen. Ja. Ich will warm. Day 1. I don't know where Nein. I don't know Warte. Where I. Okay, das sieht wie ein Tagebuch aus irgendwie. I don't Steht know. Da drauf sonst. Oh, Scheiße. I don't know where. Ey, jetzt wollte ich das. I don't know where I am. I was knocked off a fishing boat with only a book and a pencil. Opfer. Day 2. I managed to set up a small hut to sleep under. Day 3. Ja. I made a campfire at the beach and stare out to the ocean. I'm getting hungry. Day 4. I made a farm to make cookies, wheat and cocoa beans. I climbed up the mountain to find a pit of lava. I'm wondering if it will erupt. Day 6. I felt an earthquake and ran up the volcano I dubbed the pit of hell to find the lava level had raised. Okay. The volcano erupted and burnt down the forest and my farm. Oh nee, so hungry. Day 10. Day unknown, me hungry, me mad, must kill me. Dann kommt eine leere Seite. Und dann Afternote. In my last days of sanity, I hope if anyone finds this island, that this island's wildlife has regrown. Ja, sieht so aus. Book created by Wonder Inc. 1879. Okay. Ja, kann man nicht viel. Also es hat einen Vulkan irgendwo. Der Ja, da der ist da sein. Oben. Oh, da sehe ich das Ei. Und eine Katze hat, habe ich Einfach auch das gesehen. Viecher nicht umbringen. Schon, easy. Ja, wenn wir es bei Farm machen. Date 2012. I have taken my life, for there is nothing. For there is no. Okay. Pumpkin seeds, melon seeds. Ich nehme mal Pumpkin. Nein, ich würde es drin lassen. Für was? Oder ja. Ich würd die Kiste runternehmen. Zuerst eine Farm machen. Ja, sonst nicht die Kiste, aber ist gut. Aber schau, dass nicht in die Lava geht. Da Seeli, also Wasser haben wir mal unendlich. Wenn wir einen Kessel haben. Ein bisschen Viecher hat. Viecher, ja, Viecher nicht umbringen, ist noch schlau. Hä? Ja, ich würde Warte sagen, mal schauen, wie viel es hat. Cocoa Beans, da haben wir auch sicher mal Cookies, aber Nein, das Huhn haut ab, die Hühner hauen ab. Woher? Jetzt mehr. Wir haben sogar eine Katze. Oh, es sind genug Schweinchen, wir können zwei umbringen. Ja, komm, wir warten noch bis. Ich Laut tu die mal. Katze hat schon ein Huhn gefressen. Ah, darum hauen sie auch, genau. Ja. Easy, tun Ja, wir es sind da genug mal Schweinchen. Schauen, ob wir Seeds bekommen. Oh, warte, mein Sound ist grad noch ein bisschen laut. So. Ich habe schon einen. Tum, tum, tum. Aha, nicht schlecht. Zwei. Du siehst! Schaffst du es? Cheater. Ja. Hack Ah ja, Client. und der Demo nimmt das mal, glaub, das erste Mal Minecraft auf. Verstehst du? Ja, das erste Mal, wo ich es auflade. Und diesmal hat es, glaub, sogar Sound. Ja. Ich habe mal Und der Grund Hunger ist so ein Games aufgenommen. Als wir hier schon wieder so irgendeine Adventure Map machen, bei mir hat es auf der anderen Map einen Error gegeben, und zwar Error 404 Motivation not found. Okay. Drum, ja, nicht so Bock gehabt, allein einfach immer aufzunehmen. So. Darum habe ich mal gedacht, da können wir, also haben wir gedacht, können wir zu zweit etwas machen. Jupp. Clay hat es auch genug, dann können wir uns das geiles Häuschen bauen. Ja, komm, wir pimpen uns so richtig ins Haus, dann merken wir, dass wir verhungern. Ja, ist ja So. Nicht so schlimm. Ja, ich habe mal genug, seit 8 Länge schon recht. Wie Wie viel hast du? Einen. Oh, da liegt noch einer. Der ist meiner Ich gesehen. Sollte vielleicht nicht umsprinten. Ja, Holzen würde ich mal sagen. Ist die Weiss. Jo, Clay hat's wirklich genug. Schon? Hat's viel? Mhm. Alors, Nimmst du den Dschungelbaum? Ich nehme mal normal. Ja. Na, es kommt etwa nicht drauf. Wobei, Dschungelbaum, warte schau, wie viele Dschungelbäume hat's? Es hat. Warte, komm, die lassen wir gescheiter lassen stehen. Da können wir dann Cocoa Beans dran pflanzen. Ja, das können wir auch, wenn wir das Holz abholen und neue pflanzen. Hat etwas, aber wenn wir es verarbeiten, nicht. Ich tue als erstes mal Ja, die aber wir anderen können ja Bäume. neue pflanzen von den Setzlingen. Ja, aber muss nicht sein, dass wir bekommen. Aber ja. Ja, von Ja, so vielen schon Bäumen auch schon. Ja, es sind genau zwei. Ich wollte aber recht haben. Es sind genau zwei Dschungelbäume. Schon? Ja, also mit Dschungelholz. Also, Ups. so viel ich weiß, wachsen sie nur an Dschungelholz. Cocoa Beans. Ja. Ah, ich könnte mal eine Axt machen. Jetzt habt ihr auch mal ein bisschen bessere Qualität, als wenn ich aufnehme mit meinem scheiß Bildschirm. Das merkst du doch nicht. Oder Mal. ist wegen dem das Format? Ja, Ja, schon. zum Teil schon. Easy. So, jetzt bei den Speed Arts schon. Okay. Ja, schaut mal auf Noodle Art 07. Dort hat der Fabo coole Speed Arts. Also ich finde sie noch gut. Naja. Es ist für den Anfang ist es nicht so schlecht. Aber. Ja. Ich habe im Moment der Optifine Mod drin. Und relativ alles, also die Grafik so hoch aufgeschraubt, wie es nur irgendwie geht. Hier, da mal. Oh, grazie. Nee, Bisschen. Wieso? Warte, ein bisschen. Besegne bitte. Keine Ahnung. Lol, hast du World Edit drin? Ja. Ich hab grad Linksklick auf die Workbench und dann so First Position Set. Okay, scheiße. Ja, ist ja egal, das kannst Ja, du beim warte schon. nächsten Mal. Hat's hier überhaupt irgendwo? Ich grabe mal schnell, aber vielleicht finden wir da Stein. Das wäre wirklich nicht mal so dumm. Aber ja, meine Grafik-Settings vom Optifine. Ja, wir können Cobblestone-Zeugs machen, Generate. Ah ja. Ganz auf da. Mal hier jetzt Stein. Gut. Und das hat meine FPS einfach Gib mal gerade Seeds. halbiert. Wow, jetzt habe ich nur noch 30. Unlogisch. Wie schlimm. Vorher habe ich 120 gehabt, jetzt habe ich noch 60 gehabt, vorher theoretisch, aber jetzt habe ich irgendwie nur noch. Ja, ist das noch ein bisschen? Ah, okay, es geht jetzt wieder 60. Ja. Was machen wir in der Einfach- ersten Nacht als Unterschlupf? Connected Textures. Oh, warte schnell. Ich tue es schnell in einen Aufnahmechannel im Teamspeak. Ja. Ah, da ist ein Creeper, what the fuck? User was moved out of your channel. You were Switched. moved. Oh, lol. Nee, wenn wir Oh, shit. Nee, der darf nicht. Wenn der dort explodiert. Loch ihn weg, der darf nicht dort bei unseren Seeds. Nein, tu doch nicht von hahaha. Ja, Uff. siehst du. Yes, Gunpowder, dann können wir TNT Das ist machen. meine Chuck Norris Hand gewesen. Jack Norris. So. Ich schaue mal ein bisschen für Stein. Das fände ich toll. Haben wir schon. Ja, sonst gehen wir den echt mal da runter ein bisschen. Sonst nimm dir du mal die Workbench noch mit. Und dann können wir ja dann einfach mal, ja, ein bisschen essen, wäre vielleicht auch nicht dumm. Kannst du mal zwei Säulen um. Also, wie viele Säulen hat es im Ganzen? Genug. Schon. Dann tu mal eins oder zwei umbringen. Oder warte, machst du es Hier, zuerst kannst du mir mal Stein geben? Ich mache Ja. es schon offen. Sonst macht er dann noch Schwert. Weißt du, die Rausschieß-Animation sieht mehr aus wie Kotze als sonst irgendwas. Ja, bei Das Cobblestone geht's. Animation aber auch. Ja, aber kannst zwei Schwert machen und vielleicht noch eine Säule mähen. Und kannst ja die Workbench gedachen, dann können wir in der Nacht ins Dach ein bisschen rumbuddeln und so. Ja, es Und langt dann nur für ein Schwert, sorry. habe ich, was habe ich wollen? Video Settings, Brightness, okay. Lol, hier hat schon Spinnen, aber sie hat keinen Bock mehr. Ah, sie ist auf dich fixiert. Wir merken es. Komm rein, gescheiter. Oh, Zombie, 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 Skelett. Komm rein, ich kann dazu tun. Ah. Ja. Sonst Haben wir Fackel? Nein, aber hast du einen Ofen gemacht? Ja, aber der ist oben. Okay. Und ich sterbe jetzt gerade. Wegen Hunger. Und ich kann nicht abbauen wegen World Edit mit Rotzangst. Ah. Moment. Ich könnte. Nein, das ist mir jetzt gerade zu aufwendig, ehrlich gesagt. Ja, dann tue ich schnell verhangen. Mo, du solltest doch gleich können. Nein, es geht irgendwie nicht. Ja, ich habe meine noch gar nicht. Oh, ich habe Eisen gefunden. Kannst du bitte den Ofen noch mitnehmen? Möglichst. Ja, ich muss mir zuerst schnell Pickaxe craften, aber jetzt kommt mir Zombie angreifen. Ja, warte, ich habe eine. Nein, ist gut. Pickaxe Oh nein, fressen. Skelett. Nein, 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 nein. Gute Idee. Oh, hinter dir, hinter dir. Scheiß Sniper, die, Mann. Oh. Komm, komm runter, komm runter. Nein. Kämpfen bis zum Ende. Du stirbst, Ja, ich sterbe. Ja, du stirbst. Komm! Ich verhungere. Und der Nee. Zombie kommt eben. Tu doch zu! Ah! Komm auf die Seite! Oh, sorry, ja, die. Wieso hast du. Du hast einen Apfel im Inventar gehabt, sonst. Und drei Bullen. Aber egal. Ich verschlage jetzt mit der Hand. Ich geh. Warum schießt er mehr an? Killer DJ spielt jetzt Battlefield 3 Limited Edition. Ew. Sorry for that. Aber ich glaube, die sieht die Meldung nicht einmal in der Aufnahme. Das Nein. Fraps nimmt nur genau das Fenster auf, wo man drauf ist. Das ist einfach. Hast du Hunger, Damo? Boah, Zombie kommt aber. Ich hab jetzt gerade etwas gegessen vorher. Ich hab vorher jetzt Nacht gehabt. Ich fänd's noch logisch, wenn die Pfeile mehr Schaden würden machen als die Hang. Auf eine Art, ja. Ja, machen sie ja. Nein, Viele machen so Schaden. Easy, wenn man schlägt. hast du jetzt Hier. den Ofen? Nein. Ja, wenn ich keine Pickaxe habe. Ah, Schieß easy. mir mal Pickaxe. Warte, hier hast du schon mal Äpfel. Ich hab. Lol? Ja. Wieso hast du Ah, hast du es oben brätelt schnell? Ja. Ja, das geht natürlich auch. Kannst du mir jetzt eine Pickaxe geben, bitte? Ja, warte, ich hab selber keine, sonst mach mal da. Ja, du hast sie gerade in der Hand. Sonst. Ja, einfach eine, die ist jetzt gerade kaputt. Mach da mal eine Workbench, sonst. Aber mach dir gut eine Stein-Pickaxe hier. Ja, hast du mir drei Steine? Merci. Tu ich da noch gut. Dürü, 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 dürü. Aber das Haupthaus bauen wir dann schon oben, oder? Ja, sicher. Einfach so erste Nacht Minecraft. Bö. Ja, wir wären etwa einfach zusammen gestorben. Jetzt sind wir eh schon eins. Kannst du da schon mal anfangen zu Eisen abbauen? Ja, Skelett regen so auf, weißt du, alle anderen Möps. Was gehst du schon wieder raus? Du hättest mir fangen können, ein Schwert machen. Du hast gesagt, ich soll den Ofen holen. Wenn nicht. Also ja, schon, aber jetzt hätte schon einer können machen. Ups. So ein Noob. Hast du ein Schwert? Ja. Ein Stein. Hä? Ein Steinschwert. Es Stein, ja. Oh, Scheiße. Jetzt habe ich jetzt zu viel gemacht. Jetzt haben wir hier ein schönes Loch, aber das sieht schön aus. Ja, sicher. So, machen wir da noch Pickaxe. Wow! Spinnen, da zwei Zombies, Creeper und noch Komm doch Spinnen. einfach runter. Die Spinnen lassen mich nicht runter. Hä? Ja, jetzt Mob bleib Trap. mal dunkel. Nein, look. Wo ist ein Einstreich? Ja, das habe ich gesehen, aber jetzt kannst du gleich dunkel bleiben. Aber ich hab Freude. Wieso gibt Eisen kein XP? Ah, merci für den Ofen übrigens. Wieso du. Da haben wir Kohle. Ist dir irgendetwas aufgefallen irgendwie? Hast du irgendwie gerade drei Pulle im Inventar, zufälligerweise? Ja. Okay, gut. So, mehr Charcoal. Jetzt haben wir den 8 Charcoal. Okay, vielleicht sollten wir nicht alles Holz in Charcoal verarbeiten. Ne, weil den, weil die, sobald man Kohle findet, regt die nur noch auf Charcoal. Ja, vor allem, weil man es nicht miteinander kann stacken. Ja, das ist sicher, aber irgendwie logisch. Nee, Warum hast du hier einen Block rausgenommen? Da ist Eisen gewesen. Ah, tu ich gerade Sand rein. Damn. Oh, okay. So, wieso? Ah, du hast Charcoal rausgenommen. Alter, bleib einfach dumm. Junge. Nein, ich habe wieder so einen Geniestreich gemacht. Sie kann mich nicht angreifen, weil sie zu dick ist, die Spinne. Nein, du bist fett. Jetzt ist sie tot. Ah, Skelett, Skelett, Skelett. Ja, tja, ich muss da nicht alles abbauen, dann kann ich auch noch ein bisschen helfen schlägeln. So. Nein, look, look. Ja, mal gang ein bisschen schlägeln sonst. Aber tu dein Zeug irgendwo her. So bekommen wir Items. Items. Haben wir schon eine Kiste? Soll ich eine machen? Nein, da oben hat es genug, warte. Ich säckle einfach schnell auf und tu mein Zeug in eine Kiste. Dann, wenn ich Zeit habe. Ne, ich fremsle noch kurz den Äpfel. Uah! Hua! Huja, uah! Hua, tschum. Ah. Gar kein grosses Loch. Shit, das ist ja. Was? Ist jetzt gerade etwas explodiert? Nee, auch von vorhin. Ah, das Aha, Skelett. mein Loch. Skelett bashen sich gegenseitig. Und ja, schon ein zweites Ei gefunden. Wow. Okay, auf dieser Insel geht's ab, würde ich mal sagen. Nein. Sagen. Nein, ey, wir müssen da unsere Farm ein bisschen schützen. Wow. Ja, Wir die können wir auch hier unten machen. Farm. Nein, würde ich nicht. Ich würde es am Tageslicht. Warum? Uah. Ah, ist gar kein Creeper, ist ein Säule. Du bist ja relativ nah unter. Warte, ich flicke da mal das Loch ein bisschen. So, verpiss dich, Huhn. Ah, kein Dirt mehr. Ja. Soll ich mal. Ich nehme mal alles Zeug mit. Hm? Ah, kann man gar nicht ab. Ah, Wie lange sind wir schon am Aufnehmen? Vielleicht sollten wir mal. Das ist eine gute Frage, aber Ja, da ist halt die erste Folge ein bisschen länger. Ja. Wenn wir mal sagen, Ich würde sagen, ja. rote Das ist Ampel. mal halt, Was? Stopp, rote Ampel. Dann kann ich vielleicht noch heute die Holzaxt beim WorldEdit rausnehmen oder zu World Oder WorldEdit einfach. Ja, das ist einfacher. Ah, warte noch schnell, ich muss dir noch schnell ein Geschenk geben. Hier, schau. Oh. Von wo hast du Brot? Hast du schon in Von Schweizer mir. geerntet? Von mir. Ah, Creeper. Creep! Oh, was? Wieso habe ich den jetzt mit zwei Schlägen getötet? Weil ich ihn schon angeschlagen habe. Nein, ich weiß doch nicht. Ich glaube, zweimal Crit Damage gibt. Ja, ist Ah, egal. ah, Also, zweimal Crit Damage bringst du du keinen nimmst Creeper auf, mit der dem. ist an dir. Es ist Rasch. an mir! Gehen wir zum Feuer. Ja. Yeah. Wir machen jetzt immer Anfang und Schluss der Episode hier. Okay. Das wär's gsi mit der ersten Folge Survival Island. Bis gleich und tschüss zusammen. Und nicht vergessen, abonnieren, kommentieren, favorisieren. Tschüss zusammen. Nach der Werbung geht's weiter. Tschüss zusammen. RTL. Tschüss. Dun, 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 dun. Nehmen Es wir kommt noch grad grad weiter schöne Musik. Ich hab noch gar nicht aufgehört. auf.